Televidentenan, den nos seccion di Mercé y Liderazgo awe, nos ta bay papia cu un lider cu sigur den e temporada aki tin hopi trabou. Nan ta haña hopi den spotlight, anto ta un cu aña den aña afo semper bay tur dia, tur luna, sigur ta un parti esencial, boluntario, organisacion boluntario cu ta duna amor, anto manera nan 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 logo mes ta bisa, e cora di amor, di pasion. Pero awe nos tin huntu ku nos e manager di Rode Kruis ku ta señor Henk Stomp. Meneer Henk Stomp, danki pa akseptá nos invitashon, danki pa ta huntu ku nos den sekshon di liderazgo. Anto awe nos ta kombersá un tiki tokante di meneer su funshon di liderazgo, kiko ta e opinion, nos ta deliberá gewoon totalmente riba liderazgo. Danki pa invitá mi, danki pa por ta den e programa. I en bèrdat nos Kòrsou mester di poko liderazgo. Kòrsou nos mester di hóbennan ku tin ku tuma over. Anto liderazgo e tema ta un tema hopi hopi bon pasobra ta un ta un mester, un un must ku Kòrsou mester. Nos nos ta birando grandi i mester di liderazgo, hende muchanan yòn ku ke tuma e e e kurashi pa por tuma over of kuminsá haña lidernan kapas pa Kòrsou aki nan. Meneer ta bini di un organisashon asina grandi, un organisashon mundial, pero spesífikamente Rode Kruis aki nan na Kòrsou. Kon e karera kuminsá pa meneer? Ku mi bisa bo, bo no ta imaginá. Bo a kuminsá den Rode Kruis komo supladó di trompèt. Nos tabata, mi tabata den Jonge Wacht supla trompèt, anto Un di e koleganan di Jong a bisa, Nos tin un drumband den Cruz Cora, anto nos ke pa bo bin yuda nos pasobra nos tin un contest. Anto asina mi a drenta ku te awor aki, despues di 47 aña, mi ta maneha Cruz Cora. Nos nos tin un karera hopi dificil pasobra den Cruz Cora bo tin di professor to esun di mas mas abou, nos tin tur sorto di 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 mentalidat di tur sorto hende den Cruz Cora. Anto mester mester di un disiplina enorme mes den Cruz Cora. Anto einan nos a sòru, mi por bisa fe Joe, nos a sòru pa nos duna kursonan na nos hendenan, konosé bo mes, nos a duna kursonan di liderazgo i manehamentu, di management, pa nos upgrade nos hendenan, pasobra ta difícil i ta pa bo keda anto bo bo tin ku upgrade bo mes tambe. Sigur, 47 aña no ta un kos fácil, sigur pa awendia pa bo tene un hende 47 aña fiel na un organisashon. Kiko a hasi ku señor Henk ta tin un pashon asina grandi pa Rode Kruis? Bon, ta mi so. Nos tin hende, un señor Tromp tin 50 aña den Cruz Cora. Pero una bes ku bo ta den e organisashon aki, organisashon manera bo a bisa mundial, bo kurason ta bati kora. I si bo stima e organisashon, si bo stima kiko bo ta hasi, i foral ora bo bo pone bo mes pa yuda, e tempu libernan bo ta mira ku ku ya, bo no ta bai i Mi tin 42 aña kasá ku mi tin mas tantu aña kasá ku Rode Kruis ku mi ta kasá ku mi señora. Esei ta un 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 laga nos bisa un metafórika hopi apart bèrdat paso meneer tin mas tantu aña bèrdat di Rode Kruis ku meneer tin den e bida matrimonial. Pero e e vooral den e fasenan kiko tabata e challengenan di mas grandi den Rode Kruis? Bon e challenge di mas grandi ta di ser un liderazgo. Kòrda bo m'a bisa m'a kuminsá i m'a kana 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 yega to E puesto di mas alto ku tin den Cruz Cora. Mi ta awor aki, fuera ku mi ta manager, mi ta kolona, plaatsvervangend kolona komandant, e hefe ku ta riba mi ta minister president awor aki, ta dòkter White, Ben Whiteman, ta su puesto mi tin, e ke men di mas leu mi no por yega, anto ta un karera masha bunito. Kiko meneer ta mira ku Rode Kruis tin mester sigur pa e tempunan ku ta bini den e vishon ku nos ke logra? Loke nos, eigenlijk loke nos mester ta e un akseptashon kompleto di pueblo. Si bo mira, mag bisa bo, si bo mira kon pueblo ta akseptá bo ta den ora ku tin un kos pasa, ora ku tin kalamidat, Carnaval, ora tin cos asina nan ora nan sa hey Rode Kruis ta ei, pero nos ta henter aña, nos ta train, nos ta sòru pa pa nos ta up to date, nos tin un un meta cu djabièrnè nochi ora tur hende ta na happy hour, si bo ke ta den Cruz Cora te ora nos ta duna un curso, te ora nos ta duna les pa bo wak en berdad si bo tin gana di ta den Cruz Cora, pasobra si bo ta un parandero bo ta bisa no no ami ta bai mi happy hour nan, pero. E djabièrnè ei nos ta train tur djabièrnè, nos tin sekshonnan, nos tin lezingnan i nos ta update nos hendenan. I esei ta e pashon no, ku ku bo tin gana di bini, bo tin ku bo ta sinti algu pa e Krus Kòrá, bo ta bai, pero e pueblo òf e komunidat mester akseptá kada be ku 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 kos ta malu i ora nos tin nos fundraisingnan, ora nos tin luna di mei ku nos ta pidi donashon, ku nan ta un kòrda riba nos, pasobra Nos no nos ta un organisashon ku nos no tin supsidio, nos no tin nada, ta di donashon nos ta biba. Kiko ta hasi ku, laga nos bisa, Cruz Kòrá ta sigui tra krea lidernan den komunidat? Nos ta duna nos ta duna kurso di EHBO tur luna, nos ta duna tur kada tres luna nos ta duna kurso di EHBO, anto dunando kurso ora ku kurso kaba nos ta pidi e hendenan Ka volg kurso ku nan ke join, anto kada be ku nos haña un dies, sinku nos ta train nan pa nan drenta den Krus Kòrá, anto asina nos ta keda aktivo. Nos tin awor aki 150 miembro boluntario, hóbennan nos tin 40 hóben boluntario, lastimamente ku hopi di nan pa nan estudio nan tin ku bai afó, pero ta keda un kuater sinku, anto nan ta tuma over, anto nos ta, nan ta bira lidernan tambe den e komunidat. Ken semper ta sòru pa tin un fluho ku ta kore di bai bini, pero tambe ku a planta e simia esensial. Korekto. Mi mes ta buskando awor ku un hende pa tuma over. 47 aña ta hopi, anto foral awor aki nos nos ta buskando un un grupo of mi ta buskando un hende ku ke tuma e liderazgo over. Nos ta trahando riba dje, nos tin un grupo di management di ocho shete shete ocho miembro ku mi ta mira prospekto den nan, ke men muy pronto nos por pasa over pa nan. Sigur sigur. Semper den nos sekshon di liderazgo mi ta sòru di trese un núkleo di tur lokual ku nos lider invitá a trese. Anto pa no pa mi por analisá lokual ku Meneer Henk a trese dilanti, un lider mester tin un hende ku tin un pashon, ku tin un amor pa lokual ku e ta hasi. Anto no ta importá di unda e ta bini, ku e ta di e nivel di mas haltu pero ku ta e nivel di mas abou, semper bai sa ku lokual ku e ta para p'e, ku ta sòru pa kresementu, pero e e parti mas esensial di dje ta e amor, e pashon pa e trabou. Anto esei tambe ta hasi ku awe Meneer Henk Stomp ta kaminda Meneer Henk Stomp ta. Ku e amor i e pashon, manera e kòrá di Rode Kruis ta brinda. E kòrá ta un bati den bo kurason, anto e ta un sigui bati pafó, pasobra p'esei nos ta e krus kòrá. Sigur, sigur. Meneer tin un último mensahe pa nos televidentenan, sigur den e kaso di lidernan pa nos komunidat i tur. Sí, bon, mi, manera bo sta bisa, manera mi a kuminsá bisa, Kòrsou mester di liderazgo i hóbennan ta nan tin ku tuma over. I e hóbennan no basilá. Si bo ta sinti ku bo tin un chèns òf bo tin un manera, un amor pa un kos, dal bai, nos mester di, nos mester di liderazgo na e lugá aki. Kòrsou mester di hendenan pa sigui ke lugá. Sigur, sigur. Si nos sigui menen su ehèmpel, mi no ta duda ku tin speransa semper bai. Anto ta p'esei nos ta invitá nos lidernan pa bin i kompartí. Pasobra e e sabiduria ku meneer tin ei ta meneer tine. Anto si meneer pas'é, traspas'é pa nos tur, nos tur ta sòru tambe di asimil'é i biba kuné. Manera meneer Henk a bisa hoy, no basilá. Ke mi ta kere ku e palabra aki ta un kos sumamente interesante. Anto ku e amor ku bo tin pa lokual ku bo ke logra den bida, bai p'e. Televidentenan, ku Meneer Henk Stomp, nos ta bai pa un korte komersial i djis nos ta bek ku mas di e Mercé.